Khapangni takhuk tai bukhuk song, Chennai hasteo rang ajigrana, rang puisa ajiui nijini bwrwino je nangsa rang rohornani tei bihik bwsai kaijak phuru-o loan namarokno loan sunani hwnwi khoroksa takhuk Nepal Singh Tripura Chennai hasteo samung tangna thangsani yang bihikno bwkrani nogo kwlang sanino tini bai sal brwi kharjak bihik Arupa Debbarma. O gothona wngkha Kuchiakhola Donpur amchaini, bini bihikni kami hwnkhai Mirza Borbari o. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song, Tripura hasteo kwbangmano tabo phuji khainairok hwndi, police khainairok hwndi, TSR pha wngkha ba kwbangma Assam Rifle phano wngkha, ba chakri kotor kotor khainai tabo engineer, doctor rok pha wngkha ba kubun hasteo kwbangmano samung khaio. Baksa ba porna thango, baksa ba nursing rokni samung khai potri pot. Phiya ba joto kubun hasteo samung tangmani hinkhai yang nijini poribarno kaham khainani, bihik bwsano rang puisa ajinani bagwino janijar kamino yakarwi, bihikno yakarwi, nukhungno yakarwi omo hai khe samung tangnai kwbangmano tongo tabuk. Phiya ba o samung tangna thangsani chini Tiprasao hinkhai tamoni bagwi aswk kwpal hamya wngnani nangkha? Bwrwi rok kha tam bagwi busiya, bwrwi rokni bagwino chwla rok kwbang kuk khlai tabo kubun hasteo baksa ba Kerala hindi, Bangalore hindi, Hyderabad hindi, Chennai hindi, potri pot jagao restaurant phangkha, jesa jag phangkha, 10,000 pho manthung, 20,000 pho manthung, 15,000 pho manthung, 30,000 pho manthung, je rang ajimani abo nijini nukhung hamnani, nijini bwrwino kaham kha tonani, tongthong tongrinani hinwino income khaija thangsanino. Tabo kwbang kuk khlai Tripura o je bwrwi tongnai rok, je bwrwi tongnai rok kaisa chwla bai tei kaisa chwla no naui kharwi thangmani omo hai kothoma kwbangmano achai phaikha. Haino hai omo haino patimung Chennai o samung tangna thangmani Nepal Singh Tripura, bono kamirogo sinijakmani hwnkhe Nokulia hwnwi sinijago. Bihikno bo loan sunani rok belai rang tap wngkha, tei nukhungo rang puisa rok kwrwi kha, tabuk watwi mol jora ba hwnwi bo Chennai o samung tangna thangmani. Chennai o samung tangwi tongmani 7 mas kakha. O 7 maso bwkrani nogo bihikno safety hwnwi bwkrani nogo bini nogo kwlang sanisi bihik tabuk kubun chwla bai kharmani gothona. Hwnkhe takhuk tai bukhuk song, obo belaino chaya, tamoni hwnkhe kaijakmani, borjakmani, kaijak twtwisi tei kaisa chwla bai thangwi nijini bwsaila bwswk kosto khe samung tangwi income khai tongkhana, obo uansukya karwi kwlaisa khlaiwi o bortolani manwi paima hai tei kaisa borok bai thang thang kharmani obo belai gothona, omo hai Tripura haste kwbangma nukjagwi tongkha. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song, Nepal Singh Tripura belai mokolni mwktwi kwlaijak, bwkha khamjak, o je bo Chennai o tongwi tabuk chai maya, nwngwi maya, samung tangwi bo bwkha kosom ya wngwi tongkha, bo sal brwi kakha bini bihik kubun chwla bai thangkha hwnwi khwnamani. Yang nukhung phaisingo contact khaikha bo respond rijak ya omo hai gothona. Hwnkha jesa lukurok phano tumungno screen o je number rijak, screen o photo rijak, o Arupa Debbarma no nugwi tongkha hwnkha khe phat phat ba dati dati khaiwi Nepal Singh Tripura bai contact khainani wngthung tei Nokulia bai contact khaiwi bono janonani wngthung, omo haino bwsai koikha. Hwnkha khe khapangni takhuk tai bukhuk song, Arupa Debbarma, bini umor hwnkha 23 bosor tei o Nepal Singh Tripura hwnkhe 25 bosor. Borok kaijakmani 7 bosor kakha. Hwnkhe o Nepal Singh ni hwnkha khe buphala tongo, buma hwnkha thwijak omo hai ta. Hwnkhe belai khatung sisi family, phiya ba tumungno nugwi tongkha hwnkha khe Tripura phano tongthung ba kubun haste phano tongthung, o je screen o rijak, o bwrwino nukha hwnkhe kisa contact khaijadi o screen o rijago. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song, miya horo belai dukhu nangjagwi hor kuthukmao Nepal Singh Tripura ang bai kok dugo kwrwngmani, obo norok kisa khwnai naidi tabuk. Ani bumung wngkha Nepal Singh Tripura, ani bihikni bumung hwnkhe Apurupa Debbarma. Ang ani sosur bario ani bwrwino kai phaimani, ani bwrwi tabuk kwmajak, kubun chwla bai kharwi thangkha. Ang Chennai o samung khainani thangmani. Nini bwrwi bai nwng kaijakmani bwswk bosor wngkha? Ani bihik bai ang kaijakmani 7 bosor kajak. 7 bosor kakha na? Nini para kha boro? Ani para hwnkhe Kaitokhola o. Abo bo area kwlai? Omo hwnkhe Donpur kendro o kwlaio. Donpur na? Hwnkhe nini bwrwini bumung kha tamo? Ani bwrwini bumung khe Oporupa Debbarma. Boni kami khe boro? Boni kami hinkhe Midya Borbari o. Abo tamo hwnwi sinijak? Omo kaisa Tulamura hwnwi sinijago. Tamo wngkha puila simi kaham khe sai khna rwgra di, tamo wngkha nini bwrwi bai? Ani bwrwi bai ang kok salaijak, ang Chennai thangwi samung khaiwi phainai ang. Mane nwng Chennai thangwi rang ajinai hinwi nogo salaijak na? Ang Chennai thangwi rang ajiwi phainai hinwi ang ani bwrwino sawi nang phaio hwnkhe boni ama babuni nogo ang kai phaikha. Nini bwrwino nini bwkrai nogo kabukha ta bini achaimani jaga? Boni achaimani jaga oro tongdi hinwi ang kai phaikha, ang baireo samung khai phainai hinwi. Nwng bo maso bo jorao phai baireo? Ang baireo phaimani hinkhe ang tabuk ticket check khe saimanai ta. Bwswk mas rok wngkha? Bosor Ang phaimani 9 mas kakha. 9 mas kakha na? Hwnkhe to akon nini bwrwino bwkrai nogo rwikha, hwnkhe tamo wngkha ulo? Ulo ani bwrwino ano ko 10 tarik ni jorao ano call khai sao, ko nini bihik kharwi thangkha hinwi. O masni 10 tarik da? O masni 10 tarik o. Sabo sasa bwkha call khainai khe sabo sa? Puila hwnkhe ani bihik sao, ano tai call ta khlai di hai hinwi nai. Nini bihik nono call khai sao? Ang khe tamo wngkha mane, tamo wngkha wngkha ano nwng tai call ta disturb ta khai di wngkha hinwi ano sao. Khe nwng abo recording rok khaijak da tong? O recording ang tai manliya, ang recording se khaima o jora kwrwi khe bo twnwi rwkha. Koita o call khai bo abo? Bo omo ano phungni 11ta o call khaio. O, phungni 11ta haio na? Hwnkhe ulo hwnkhe nwng tai tamo tamo kok sakha, a jora nini bwrwi bai nwng tamo sakha bo? Ang tei kok ma saliya, bo ani mobile switch off khlai paikha boni mobile no. Cut si khai paikha mobile aswk saino? Aswk saino cut khai paikha. Ano hwno, nwng ang tai call ta khai di, ang oino chwla nai paikha, ang nwng khusi tong si di wngkha, haini ano sai kwlang. O, nini bwrwi? Hwnkhe ulo kha? Hwnkhe ang tai bar bar call khaimani bo direct mobile switch off khlai paikha. Ang bono swngnai ta, mani ang bono hwnkha ta, nwng tamo wngkha, do ano sakha de, abo ano hino tai sanai tai time kwrwi, hai hinwi sawi no call twnwi rwkha bo. Ulo kha nwng nini parani ba bini parani borokno nini sinijak rok call rok khai naikha? Ebra ang Nijakni para o ang call khe, ani dara no call khlai kha ang. Bo tamo saka? Hwnkhe ani dara sao, kubui de bang ang kha, chini nogo phaijak rang bo sao phaiya hinwi sao dara. Hwnkhe tabuk nini sondeho o ba nini uansukmungo ekdom sure confirm kubun chwla bai Bo confirm bo khari thangjak bo, bo oino chwla bai khari thangjak. Bo nogo call khaimani boni ama babani mobile hinkhe recharge kwrwi do. Boni dara ni mobile call khaimani boni dara ulta no kutugwi no boni dara ani number block khai rwjak. Boni dara khe nono tam jolijak sa, tam block khai? Saimiya, ano ulta jolijagwi no boni dara ani number no block khaijak tabuk, ang call khai maya borokni family no ang. Hwnkhe nini ma babu song khe sai de mankha nini bwrwi je kubun chwla bai khar thangkha hwnwi? Ani babu saimiya kho, ani dara kono sajak ang. Nini ma kha twi do tong? Ani ma hwnkhe thwi thangjak. O, nini babu simi se? Ani babu simi se. Bo kubun chwla bai nono si sao, nono do ang oino chwla bai thang sinai do saya na, ano ta rutuk si din simi sao na. Hwnkhe khe tei nini a borokno swngmani khe oino chwla bai thangkha nini bwrwi hinwi sajak kha na? Ang puila dasono call khlai kha do. Hwnkhe dasono call khlaimani bo saimiya hinwi sao hwnkhe bo Udaipur college o bo bara tongo ta. Sabo? Bo ani dasong hwnkhe bo nogo thanggrana hinwi sao ano do. Hwnkhe nogo phainai naimani nogo kwrwi hinwi sao. Hwnkhe ang ano samani bai bo nogo phai naimani bai pura mili se milijak. Hwnkhe koi tarik rogo kharkha na, tini bai sal bwswk wngkha? 10 tarik no, tini 13 tarik, 3 din kakha ta. Tini bai 3 din kai tongkha na? Hwnkhe nini bwrwi sabo bai kok sa, bo chwla bai thangtotok ba o chwla no nwng twi sini bomo hai? Ang omo le saimiya, bo chwla kok sa, omo ang saimiya. Tei hwnkhe bo keypad mobile se twio. Hwnkhe bo ano bo age bo saya, bo aro ani kok, agi ani kok khwnao, hwnkhe hothat sa se bo bahai khe jene omo hai khe wngwi nai bo hai khe thango. Hwnkhe nwng Chennai o je tongmani, nini bwrwi bai kokrok samang da tong sal brum brum? Ang to ani bwrwi bai kok sajak hwnkhe sudu o 10 tarik ni swkang, 8 tarik ni dino ang bo bai salsa kok sajak ya do. O dino hwnkhe ang samungni kisa busy ta, hwnkhe samung busy ni bagwi ang bo bai kok samaliya. Hwnkhe bo ano 10 tarik ni jorao ano call khaina o kokno direct sao ano. O, 10 tarik o call khaina hite na? Hwnkhe o 10 tarik ni simi ang bono tabuk call khai maya ang. Hwnkhe o 10 tarik no nwng ano ta naituk sidi hinwi nono call khai switch off wngkha ta na? Hwnkhe bo aboni swkang si, je tumungno bo chwla bai kharbo, oino chwla bai tongo, hwnkhe bo aboni swkang si o chwla bai tongwi tongkha, kok salai tongkha na ta na nwng siya sani? Omo hai phano ongmani chance tongo, bo omo hai khe tongya hwnkhe bike hothat se bo thangmani sa. Hwnkhe nini sondeho bo chwla bai thangtotok abo mungsa saimaya na? Omo to ang saimaya bo sabo bai thangkha. Hwnkhe nini bwkrajwk songno khe swngde naikha sabo bai thangkha nwng kokno ma sakha? Ani bwkrajwk bai bwkrano ang kok sima saya, hwnkhe ang da songno call khaimani da song ang bai kok, borok bai kok bo sariya, ani number direct block khaijak, borok nogo mobile tongmani no kaitham, hwnkhe da songni kaisa, ani salani kaisa, ani sosur sasurini kaisa, hwnkhe sosur sasurini phone hwnkhe keypad mobile omo hwnkhe incoming wngjak do. Ani da songni mobile hwnkhe tabuk ani number block khaijak, tei kok saririya ano. Hwnkhe nwng communication khe mai wng tongkha ta na? Hwnkhe ani salano ang puila je somoyo sungphuru sala ang kok kaham ma sao do. Hwnwi ano sao, "Kumui, ang le saimaya, ang le bara o se tongo, ang saimaya." Hwnkhe bo ano sao, "Nogo call khaiwi saganai," hwnwi sao hwnkhe, bo nogo call khaiwi sa sakha saimaya, ulo khe ani number direct block khaijak, tei ani call se habliya. Nini sala khe Udaipur do tong bara o? Bo Udaipur bara o tongo. Bumung tamo nini salani bumung? Ani salani bumung hwnkhe bono nogo hwnkhe Aluchan hwnwi ringo. Hwnkhe nini bwrwi khariyani swkang kuno walai laimani phone bai ba potripot kuno kisu do tong kok banglaimarok? Ang bo kuno kok wak banglaijak kwrwi phone bai. Ang suru sabo ang nogo phainai nwng ta kapdi, bo ano nogo pharinya kapdi, bo ano prai somoi kapkha bo do. Hwnkhe ang bono hwnkhe ang nogo phai tongo bwskangni maso, nwng ta kapdi ang nogo phai tongo. Yesu jorano bo bai kok. Hwnkhe nwng tabuk hasteni lukurokno tamo sana nai, nini bwrwino je nuknai, nono naitugwi kok je ani jara jara lukurokno ang sao, ani bihikno ang mana nango, nukha hwnkhe kisa ano sahondi. Ang o number, ani number no ri rwo ang. Nini number sadi bwswk? Ani number hwnkhe 87 98 71 56 87. Je nuknai rok oro call khaina nwng thang ta na? Je nuknai rok o number o call khaidi. Nwng khe bekar ni bagwi ba income khaimani bagwi Chennai phano thangwi income khaigra na hwnwi thangra. Ang je jorao phainani jorao chini Tripura o hwnkhe watwi phainani jora. Hwnkhe Tripura o to rubber thik mote raimiya. Hwnkhe omoni bangwi chwng kwnwi aro loan bo najak tongo. Hwnkhe o loan sunani nangnai, to kwnwi to chakha, kwnwi achugwi nogo chakha, je khwlai phano chakha, o rang to suna nangnai ble. Hwnkhe bo sob kisu wangsui khe bo bahai khe thangwi pai, omo bangwi ang lukurokno ang kwcharo ani bwrwino nukha hwnkhe ani number o call khainani bangwi ang aswk norokno ang request khaio ang. Hwnkhe nwng khe nini bwrwino naituk phainani ba okonani Tripura bo dino phainai? Ang khe bwskang maso phainai ang. Ang to dak phainani hothat to phaimaya. Yango company hwnkhe bo rang rok nogo thangkha hwnkhe doi riya. Omo hai khaio. Nwng to 3 din no si nini bwrwi khar nini khwnama bo hothat sa phaimaya wng tongkha to na? Ang to ang bangwi hothat sa phaimaya wng tongkha. Ang to jara jara buino rang rok thai tongmani o rang rok rwkha. Ang bangwi ang hothat sa ani yago rang kwrwini jora hwnkhe ang bangwi phaimanai sa. Hwnkhe ang je samung khaimani o rang bai ticket tani phaisinai tei hwnkhe ang bwskang maso je khe phano phainai ang. Hwnkhe nwng aro loan rok sui tong ta na, aro je income khaima bai yang? Ang ira income khaima loan rok sui tongo ang. Hwnkhe bo Sagra di. Hwnkhe bo bahai khe saboni kok khwnai bo hothat thang, ang bai bo kok kaham ma se sao. Ang omo bagwi belai no bwkha kosto nangkha. Ang bai kok kaham ma sawi hothat sa bo bahai khe omo hai wngwi man. Nini bwrwi ni la nwng tamo koina muchung sagra di. Ani bwrwi no ang manani muchungo ang, ani bwrwi, ang bono hamno. Nini bwrwi o video nugwi tong kha, nini bwrwi no nwng tamo kok kwchano muchung sagra di. Ani bwrwi o video nugwi wngkha hwnkhe Bo je ano hamjak ba hamjakya direct kok sathok hai se ko. Ar bo ani nogo ma phainai bo hai se ko. Ang bo sara tongmaya, bo ang tamo chaya khlai khe bo ani nogo ma phainai bo hai se ko. Hwnkhe belai belai hambai. Dara do. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song norok khwnai mankhwna Nepal Singh Tripura, Chennai o rang income khaina thangmani, rang puisa ajina thangmani. Omo hai police department rogo kwbangma no nok yakarwi rang income khaina thangmani, bihik no rang chalogwi tongthong tong rinani bui haino kaham khlai kosto khariya khe tongnani hwnwi, Chennai o tongwi mani jorao no bihikni bung Orupa Debbarma bwsaino yakarwi 3 din tabuk kwmajak. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song, tumungno Orupani picture screen o rijak tongo, bono nukha hwnkhe kisa chubajadi Nepal Singh Tripura no. Hwnkhe chwng teibo nailainai bwskango, je maya gwnang rok kisa bono phone khaidi, je nugwi tongnai ta kiridi, hwnkhe bini bihikno phirogwi manani obono thinango naisikmung.